Aapaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigalugu tassaapput kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut pingaarutilerujussuarmik unammilersut. Qorsorpaluttunik kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammissavaat B-67 Nuumminngaanneersoq. Nagdlunguaq semifinalimut angunnissamut neriuuteqaannassaguni imaluunniit periarfissaqaannassaguni pinngitsoorani uani unamminermi pointinnattariaqarpoq. Kisianni aamma apeqqutaaqataalluinnarumaarpoq ualimut unammineq pisussaq, tassali unammissammata Nattoralik Paamiuninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq uuma unamminerup qanoq angusaqarfigineqarumaarnera. Tassa kissasserneq naammassilluinnalermat erniinnannguaq dommerit makitsequsillutik aggersaassapput. Uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Joshua Poulsen aamma Søren Mathiussen, aajukualu B-67-ermiut arsartui, taakku arsartut iluminni paarlakaakkaluaraangamik imatut arsarnerup sakkortussusaanut aluerpiarneq ajorpaat. B-67-ermiullu eqqarsaatigalugit pingasut mianersoqqussutinik nassataqarput Brian Rosenkleist, Kent Jeremiassen kiisalu Nick Reimer uani unamminermi mianersoqqussummik nittaavigineqaqqissagunik unamminerup sinnera ingerlaannaq peqataasinnaajunnaartitaassapput. Aajukua Nagdlunguarmiut arsaattui aamma taakku iligiit paarlatsissamaateqarluarput. Iligiinnilu qitiulluinnartutut inissisimavoq Lars-Erik Reimer, anføreriat. Aamma uani unamminermi pissanganaqutaasut ilagivaat marlulissat imminnut unammisussanngormata Nagdlunguarmiut anføreriat nummer 5-imik kiatilik Lars-Erik Reimer. Marluliaqatini B-67-imi arsaateqataasoq Nick Reimer unammissavaa, Nick aamma nummer 5-imik kiateqarpoq. Aajukualu Nagdlunguarmiut arsartui unamminerup aallartinngilaarnerani nilliaqatigiissallutik piareerput. Makitsisoqareerpoq. Tassa ullumikkut unamminerit pissanganartorujussuupput. Qanoq angusaqartoqarnera meeqqutaralugu kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaat aalajangerneqartussaammat. Una unammineq naammassippat I-69 Aqissiarlu unammissapput nalunaaqutaq sisamat missaani. Taavalu unnugu nalunaaqutaq arfinermut uani puljemi aalajangeeqataasorujussuaq unammineq pisussaq tassaavoq IT-79-ip Nuumminngaanneersup aamma Nattoraliup Paamiuneersup unamminissaat. Kiisalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput K-33 aamma Kussak 45. Taanna aamma puljip aappaani kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut aalajangiisorujussuussaaq. Uani unamminermi Nagdlunguarmiut siulliullutik arsamik aallartitsissallutik maanna piareerput. Isersimaqqaartui Brian aamma Bror Bernhardsen, Niklas Johansen kiisalu Lars-Erik Reimer målimiittorlu Aputsiaq Petersen. B-67-ip isersimaqqaartui Kent Jeremiassen. Bastian Rosing Kleist. Bastian Rosing Kleist. René Eriksen Petersen, Philip Holmene, Frederik Funk, taava målimi korfusut assersaarisuussalluni Malik Hermeri. Tassalu unammineq aallartippoq. Tassa ippassaq qanormaana Niklas Johansen, Nagdlunguaminngaanneersoq, aappaluttulingaarnermi kingorna ippassaq arsaqataasinnaanikuunngitsoq ullumikkut arsaqqissinnaanerpoq. Assorujussuaq sukaatereerlutik aallartippat. Aamma taartissamaataasut piumarpaloqalutik. Brian Bernhardsen periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq målit uniulaannguarlugit. Malik Hermeri siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Nallunnguup målimiittuata Aputsiaq Petersen. Petersenip. Siullermik. Uani unamminermi ilimagisinnaavarput timi atungaatsiarlugu unammisoqarumaartoq. Suu. René Eriksen Petersenip arpatassiissutiginiakkani iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Ulluni unammiffiusuni siullerni marlunni takulluangaatsiarnikuuarput Philip Holmene aamma illuatungaaniittoq Nallunnguaminngaanneersoq Lars Erik Reimer. Taakku assut arsarluaqattaarnikuupput kampini siuliini. Målit uniulaarlugit Frederik Funk isertitseriaraluarpoq. Tamavaarfiungaatsiarniarunarpoq una unammineq. Tassa sukaatereerlutik aallartikkami massakkut qularnanngitsumik sukataangaatsiarfiulluni, ilungersungaatsiarfiulluni una unammineq ingerlanneqarumaartoq. Tamarmik sukkaqigamik arsaq tiguneqaraangat arsamik ingerlatsisut arsamik tigummisuusut iliisa illuapallattarnissaat pingaaruteqartorujussuussaaq uani unamminermi. B-67-ermiut assersuillarteqaat taamatuttaarlu aamma Nallunnguarmiut. Taamaattumik taakku unammisut tamarmik arsartui arsamik tigumminngitsut illuapallattarnissamik atorluaaniartussaassapput. Frederik Funk isertitseriaraluarpoq. Tassa ippassaq ukua unamminissaat eqqartulaaratsigu eqqaalaarnikuuarput marlulissat imminnut unammisussaasut. Lars Erik Reimer, N-48-minngaanniit, aamma B-67-iminngaanniit Nick Reimer. Takkaak nippassimaartorujussuupput. Isiginnaartoqanngikkaluartoq. Nuummi Illorsuarp timersortarfik nippassimaarfiusorujussuuvoq. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Nukkaminut Aqissiaq Gabrielsenimut. Aputsiap arsaq kingulliulluni attoqqillannikuummagu sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Taanertaqalaarunaraluarpugut. Suu. Taanna una pisoq Patrick Frederiksen. Suu. Patrick aamma piumasaqarpasikkaluarpaa ajortarneqarnini frisparkimik kinguneqarsinnaagaluartoq. Assut una unammineq sukataarfiulluni aallartippoq. Patrick timimigut nukittoorujussuugami taakani måli saavani, målmandi saavani inissikkaangami nikisikkuminaattorujussuusarpoq. Suu. Frispark siulleq Nallunnguaminngaanniit piliarineqarpoq. Lars Erik nukkani Nick Reimer naalleramiuk. Minutsit 45 missiliinnarlugit taakku nikingassuseqarlutik marluliaapput. Aap. Qatanngutigiit uani unamminermi peqataasut Aputsiakkut Aqissiarlu Lars Erik Kunikkilu aperilaarakkit kina angajulliunersoq. Angajulliusoq tamatigut oqartarpoq nakuinerullutik. Teqeqquaninngaanniit Nallunnguaq arsamik aallartitsivoq. Arsaq attoqqillanneqarmat Nallunnguaq sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Aamma Lars-Erik pisarnermisut. Måleriallattaartussaassaaq uani unamminermi. Aamma unammersuarnerni isertitat maannamut torrallataanersaat ippassaq isertinnikuuaa IT-79-imi isertitani. Teqeqqorpiarpiannguanut. Suu. Inissilluaqalugu sakkortoorujussuarmik isertitaa. Aamma aatsaannguaq måli toqaakannerlugit arsaq aallartikkaluarpaa. Nick Reimer. Maanna nammineq. Arsaq siumut ingerlatiinnarsimarpasikkaluarpaa. Nalornisitsitaaleraluarami tunniuteriassaneraa imaluunniit nammineq ingerlatiinnarniarneraa. Patrick Frederiksen. Taakani pivuutut atorlugu B-67-ip periarfissarsiuini arsarisutut atorpaa. Arsamut siullioriarnermini Brian Bernhardsen orlummat imatut attorneqarani taanna frisparkimik kinguneqartinneqanngilaq. Aamma Patrick uani pivuisarnermini ima akeqqat arsaq tigugaagooq, qanoq, sassasilluni presserillaqqitorujussuusarami. Niklas Johansen. Bror Bernhardsenimut. Uani unamminermi aqutsinerusutut suli inissittoqavinngilaq. Suu. Naligiittorujussuullutik minutsit sisamat siulliit ingerlappaat. Aallarteriinnermi uani massakkumut B-67 immaqa arsaq paarinerulaarpaa kisianni imatut. Joo, målit sannerutaat eqquinnarlugu Niklas Johansen isertitseriaraluarpoq. Isertitsinissamut periarfissarujussuaq aajuna. B-67-ermiunit arsaq peerluarneqanngitsoq qeqqata ikannianut peeriarneqarmat tassa taanna mianersuutassat ilaat arsaq qeqqata ikannianut peeriarneqarpat isertitseriarnissamut periarfissanik takkuttoqarasaarsinnaasarami. Philip Holmene. Tassa qularnanngitsumik immaqa Nagdlunguarmiut eqqarsartariatsikkut timikkullu piareersangaatsiarsimassasut ilimanarpoq. Tassa ukua B-67-ermiut arsarluangaatsiaqattaarami iligiittut aammalu inuttut ataasiakkaatut iluutsitaaginnaavinnikuullutik. Qularnanngitsumik oqaloqatigilluarlutik piareersarluarsimassapput aamma massakkumut Nagdlunguarmiut taanna ajunngivissumik ingerlappaat. Tassa uku unammisuusut tamarmik illugiillutik Nagdlunguaq B-67-ilu aarsatik ungasippallaarnaveersaarlugit inissisimassasut uani unamminermi naatsorsuutigisinnaavarput, tamarmik arsallaqqissorujussuarmik arsaattoqaramik inissaqaallakkunik isertitseriarnissamut imaluunniit isertitsissutaasinnaasunik tunniussinissamut periarfissarsiullaqqissorpassuit uani unamminermi peqataagami. Tassa Carsten Møller Andersen ajattaasimammat uani. Aajuna. Takulaassavarput. Tassa timimini asseqqariarlugu naggataani ajakkamiuk frispark. Tassa tamarmik ataasiarlutik unioqqutitsinermut kisinneqartunik piliaqareerput. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Isimmitsillaqqittorujussuugami. Ippassaq Philip Holmene tupinnanngitsumik unamminermi arsarluarnerpaaq toqqagaasoq. Nattoralimmut unamminermi assorsuaq arsarluartoq. Pissanganarpoq uani unamminermi takussallugu qanoq arsarluartigiumaarnersoq. Suu. Aamma ukioq kaajallallugu sungiusarnermik aallussiuartut ilagigamikku Philip Holmene. Tassa B-67-iminngaanneersoq silami arsaannermut taavalu silami arsaanneq naammassigaangat futsalimi sungiusarluni timimigut piareersarluni aallartittarami. Bastian Rosing arsamik aallartitsiniartoq akornuserneqarmat Nagdlunguarmiut sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsipput. Minutsit tallimat sekundillu 35 ingerlareerikatapput. Sukkaq. Suu, assut. Aamma arsarneq uneqattaarujussuannginnami. Suu. Aamma una nalunaaquttap unitsittariaqarneranik. Aamma tigummisaasoqarsimasoq. Søren Mathiussen naliliivoq. Aajuna. Suu, ajuttaagami. Tassalu aappassaa B-67 muminnissaq sioqqullugu. Unioqqutitsilermik kisinneqartunik iliuuseqarpoq. Bror Bernhardsen. Isertitsisussaamik periarfissarsingajalluinnaqqissaarput Nagdlunguarmiut teqeqquaniit. Aajuna ippassaq IT-79-imut unamminerminni toqqaannartumik frisparkimi Bror Bernhardsen isertitsinikuuvoq. Suu. Puljemi. Unamminerni siuliini uku unammisuusut tamarmik isaatitsingaatsiarlutik arsaattarnikuugamik minutsit arfinilinngulorpaat suli isertitsisortaqaratik, tassuuna takuinnarsinnaavarput tamarmik sukataaqaat. Bror Bernhardsen. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Arsaq tallimat attorneqarpoq. Attorneqaraluarpoq. Suu. Dommerit takunnginnamiuk. Bastian Rosing. Philip Holmene. Frederik Funk isertitseriarsinnaavoq. Målillu uniorlugit, taamaalilluni målip saavaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Niklas Johansen maannakkut arsamik aallarussivoq. Aputsiaq Gabrielsen arsamik aallarusserialersoq. Sinaatungaanit arsaq anisinneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitseriassaaq. Maannakkumut una unammineq assut naligiiffiulluni aallartippoq. Minutsit arfinillit sekundit 30 suli isertitsisoqarani. Futsalimi minutsit arfinillit sivisoorujussuupput. Suu. Taamaattumik isertitsisoqannginnera taanna aamma immikkut maluginiagassaavoq unamminerup tamaanga killinnerani. Erik Funk periarfissarsiorpoq, tunniussillualaavikkaluarpoq. Aputsiaq Petersenilli siulliulluartarluinnarpaa, Nick Reimerimik tunniuteriarneqartoq. Aajuna aamma periarfissaq. Arsaq atoqallanneqarpoq. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Illugiit tamarmiullutik assersuinertik uuma unamminerup aallartinnerani iluatsippaat, periarfissanik annertoorujussuarnik suli iluamik pissarsisoqanngilaq. Aputsiaq Petersen Nagdlunguaminngaanniit siumut. Brian Bernhardsen. Assorsuaq arsallaqqippoq. Suu. Brian Bernhardsen. Soorlumi futsalimut ilisseriiga. Tassa taamaappoq. B-67-imiit unioqqutitsinerit pingajuat. Ari Hermanniminngaanniit piliarineqarpoq. Tassa minutsit taamaalineranni B-67-iminngaanniit imaat unioqqutinneqartut, allattorneqartut pingasunngoreerneri taanna Siusippallaalaarsinnaavoq immaqa ataatsimut isigalugu. Tassa minutsit 11 sekundillu 32 amigaataapput muminnissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. B-67 pingasoriarluni unioqqutitsivoq, Nagdlunguaq maannamut ataasiarluni unioqqutitsisoq. B-67-ermiuni Brian Rosenkleist, Ken Jeremiassen kiisalu Nick Reimer, unamminermi siuliani mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuugamik, uani unamminermi mianersoqqussummik nittaavigineqassagunik ingerlaannartumik unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartinneqassapput. Taamani pisoqassagaluarpat unamminerup tulliani peqataasinnaassallutik. Niklas Johansenip arsaq iluatsinngilaarpaa. B-67 pisarnermisut tunuatungaaninngaanniit aallaqqaataaniit periarfissarsiortut Nick Reimer. Tassa. Tassa arsamik tigumminngitsut tunisassanngikkaangata. Ja. Tunniussinerliornerit taakku saqqummillattaapput. Aamma Nagdlunguarmiut ajunngivissamik akeqqaminnik paarsilluarami. Carl Peter Stritch. Sakattaammat Nagdlunguup unioqqutitsinerisa aappaat pivoq. Aajuna. Attorujussuanngikkaluarpaa. Ila. Minutsit 11 sekundillu 30 amigaataapput muminnissap tungaanut. Qanormita iliuuseqassappat. Arsaq Nick Reimerimut apuutinngeqqalaarpoq. Suu, angajuata. Angajuata. Angumerigamiuk. Aajuna periarfissaq immaqa. Assorsuaq ukua Bernhardsenip oqilapput arsalerillaqqillutillu. Suu. Imminorminniit nerinnannerumaat uniffiginagit uteriisarnermikkut. Arsaq pissarsiariminaakkaluartoq illersortarpaat, tamarmik unammisuusut pingasoriarlutik unioqqutitsinernik iliuuseqareerput. Unioqqutitsinernik isinneqartunik nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit 10. 11 inulaalaarlugit. Minutsit 11 inulaalaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. B-67 frisparkissalluni Nick Reimer. Piareerpoq. Teqeqquaniit B-67-ermiut arsamik aallartitsissapput. Ari Hermann. Aamma ajunngivissumik Ken Jeremiassenimut tunniuteriaraluarpaa Kenillu. Kentillu måli uniulaarlugit. Nagdlunguaq siumut. B-67 siuamillattaalerpoq maanna. Suu. Minutsit marluk kingulliit eqqarsaatigalugit. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq maannakkut arsamik aallartitsissaaq. B-67-ip assersuinini inissisimalluarneruffigileramiuk. Suu. Maannakkut aamma taanna arsamik tigumminngitsut Nagdlunguami nuiniarsariunnaaminerat aamma taanna apeqqutaangaatsiarunarami arsarnerup taamatut maanna inissisimalernerani. Suu. Unammisussat tulliit tassaapput nalunaaqutaq sisamanut aallartittussat I-69 aamma Aqissiaq. Aqissiaq tassa semifinalimut angunnissamut periarfissaqarluarpoq. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Isimmeriarsinnaavaa Nissumik tamaasa isimmitsissutigisinnaagamiuk. Saa. Lars-Erik Reimer. Asseqqarluinnarneqarpoq B-67-ermiunit. Periarfissarsilluangajaavippoq. Saamiumaasi tungaanut. Arsaq saamimminut inissikkaangamiuk tassa sakkortoqisumik isimmittaramiuk. Aputsiaq Gabrielsen. Frederik Frank. Isertitseriarmat periarfissiisumik arsaq. Christian Rosing. Iserteriarsinnaavaa. Tassa ukua. Nagdlunguup målianiittuata mianersuutassaasa ilagivaat arsaq isimminneqartinnagu aquiaarnaveersaarnissaq ippassaq arlaliarluta taanna takuarput. Aputsiaq Gabrielsen appakaappoq. Aammalumi. Isertigalugu. Aputsiaq. Carl Peter Stridtimut periarfissarujussuaq. Aajuna. Ajunngivissumik Aputsiarput tassaneqarnermik kingorna måleriarami. Målmand saneqqulluaraluarpaa. Centimeterimininnguit. Suu. Assigiinngissutaapput. Immaqa ataaseq marlulluunniit. Anigaatigiinnarpaa ilumut sangunissaminut arsaq. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut unamminermi naligiiffioqisumi suli isertitsisoqanngilaq. Tamarmik isertitseriarnissamut periarfissaqallattaapput, kisianni Nagdlunguup isertitseriarnissamut periarfissai annertoortaqarput. Aatsaannguaq soorlu Aputsiaq Gabrielsenip iserteriaraa. Rune Eriksen Petersen. Arit. Philip Holmene. Uani unamminermi imatorujussuaq takunngilarput Philip Holmene. Suli, suli imatorujussuaq takunikuunngilarput. Isersimallattaaginnakkaluarpoq. Milo Mathisen. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa maanngaanniit maluginiarnikuuarput imaat kalaallit arsaattartut kattuffianinngaanniit attuumassuteqartut aamma malinnaatinneqartut. Qularnanngitsumik siuarsaaneq ima pineqarluni maani Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianinngaanniit malinnaasoqarpoq. B-67-iminngaanniit unioqqutitsinerit sisamaat maanna piliarineqarpoq. Lars-Erik Reimer arsamik aallarusserialersoq tunuaninngaanniit sakanneqarmat. Bastian Rosingimit iserteriassanerpaa imaluunniit arlaannik tunniuteriassanerpaa. Kaali Lund Mathiussen arpalersorsinnerluni isertitseriarnissamut periarfissinneqarsinnaavoq aamma måli toraarluaraluarpai. Suu. Lars-Erik Reimerip. Lars-Erik saamini asserneqaqqammat aamma talerpimmini misilikkaluarpaa. Aamma sakkukinngilaq taanna. Suu. Talerpimmini isimmitaa. B-67 siuaqqallattaaleraluartoq taanna Nagdlunguup qaangiimivaa. Suu, massakkut aamma Suli imatut aqutsisuni imaat qanormaa, unammisuni aqutsisuni suli inissittoqanngilaq. Maani isertitseriarmat periarfissaq. Ari Hermanni periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaa. Aana Akuttusoorujussuuvoq periarfissanik taama annertutigisumik. Ari Hermannip atorluanngitsoortarnera. Suu. Ukulu tamarmik klubbit imminnut ajorsarfigerusunngitsigisut. Aputsiaq Petersen sassarluarallartilluni B-67-ip periarfissarsileraluarnerani akornusiivoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. 0-0 kisianni pisoqarfioqisoq. Suu, assut pisoqarfioqaaq. Arit. Kaali Lund Mathiussen. Arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Rua. Assut arsamik ingerlassilluni imminut periarfissarsiulluartarpoq. Suu. Ai. Oo, ajunngivissumik. Brian Bernhardsen. Aamma una tunioraanni soorluuna sungiusaqarsimarpasikkaat. Suu. Aatsaaginnaq naammassilluangajanneqartoq. Ari Hermann. Sukataaq. Aamma una Pua Bernhardsen assut sukataallaqqittarsuusoq maluginiarparput. Nagdlunguami nummer 10. Arsaq annaagaangamiuk tunniutiinnarani. Suu. Unammisamik arsamik ingerlatsiniarnerani akornusersueqataalipallattarpoq arsaq annaaniariarlugu. Nick Reimer. Oo, sakkortunaalaarami ingerlaqqittoq. Arsaq annaavaat. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Muminnissaq sioqqullugu isertitsisoqarniarnerluni. Nagdlunguup naligiinnarneq atorsinnaavaa semifinalimut angunnissamut periarfissaqaannassaguni apeqqutaalluinnarlunili IT-79-ip aamma Nattoraliup unamminerisa qanoq naammassiumaarnissaat. Tassani Nagdlunguup pisaani isigalugu pisariaqassalluni IT-79-ip Nattoralimmut ajugaanissaa. IT-79 suli pointinnannikuunnginnami unamminerit aallartinneranniit aamma takutitsilluarusussaqaat uku arsaattui piumassuseqqortuujumavi arlallit. Tassa. Naalliisoqarsimasoq. Suu. Dommer Søren Mathiussen naliliivoq. Aana utertinnerani takulaassavarput. Aputsiaq Gabrielsen salloqittaariarnermi kingorna. Aap, tassa naallerneqarpoq. Suu. Taamaattumik tassa unioqqutitsinerit tallimaat. Suu. B-67-imiit. Sulilu minutsit arfinilissuit sinneqartut. Amigaataasut. Frisparkit. Aajuna. Suu. Aamma natermut aporami orlunermini. Anersaartulaarluni erniinnaq piareersaajunnaarsuuvoq. Dommerit taakku oqaloqatigiipput uani assi pisigisatta. Uanga taatungaqalannguani nuisaqqalaalaarlutik aatsaannaq Joshua Poulsen aamma Søren Mathiussen oqaloqatigiikkamik. Taavalu ungataani nakkutilliisoq Frederik Sandgren inussani tallimat kivillugit nalunaarpoq B-67-ip unioqqutitsinerisa taanna tallimarigaat. Team timeout B-67-imit piumasarineqarluni allagartaq tunniunneqareerpoq. Aa, tassalu. Tassa. Lars Reimer isertitsivoq. Team timeout. B-67-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Assersuisut uani inissisimalluarpallaannginnamik. Suu. Ammangaatsiarpoq. Aamma, suu, ammangaatsiarami inissinnertut. Det ved vi altid. Sådan er det bare, ikke også? Spil nu videre. Fokus, ikke også? Hey, hey, er I med alle sammen? Ikke også? Glem det her, kom videre. Spil bolden, løb, ikke også? Saviarsaqatigiusattoratsigu soorlu aatsaannguaq uunga aallartilluarluta sukkanerulaaratta aatsaannguaq chanceliuppalluttaraluarpugut iluatsinngilaartaannginneq. Ila, hey, kom nu, lad nu være med at stresse, og lad være med at slås med dem, ikke også? Kom nu, spil nu bare videre. Spil, spil, hjælp hinanden. Det mest rene tackling, jeg har set. Kom videre, der er ikke noget at gøre. Hey, der er stressernerput peerpat ingerlaannaq arsaarneq tigoqqissaarput taanna iluatseqqilaartigu. Ajunngilaq, ajunngilaq. Nej, nej, bare to. Puullaaqqilersooq Qajaaneq taanna eqqartorpaa taama B-67 arsarluarpoq. Kingulluartorujussuupput, suu, aamma Ari Hermann periarfissarujorujussuarmik pissarsinikuuvoq. Annikitsuaraaqqat amigaatigilaaqattaarpaat saassussinerup iluatsittumik naammasseriarnissaanut. Tamarmik aamma Nagdlunguarmiut taamaapput. Tassalu Nagdlunguarmiut unioqqutitsinerisa sisamaat maanna piliarineqarpoq. Minutsit arfinillit suli amigaataasut B-67 tallimariarluni unioqqutitsinikuuvoq. Aatsaannguaq toqqaannartumik frisparkimik isertitsisoqarpoq. Frederik Funk isimmitsillaqqissorujussuuvoq. Taamatuttaarlu aamma Carsten Møller Andersen isilikkaluarpaa. Arsaq anivoq. Sinatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Frederik Funk aamma Lars Erik Reimer timimikkut unammillualaaraluarput. Sinatungaaninngaanniit Nagdlunguaq B-67 arsamik aallartitsissaaq. Niklas Johansen. Brian Bernhardsen. Aamma. Målip tungaanut isimmillualaavikkaluarpaa Lars Erik Reimer. Tamaviaarput assorsuaq. Nagdlunguarmiut nummer femmertaat. Tassa. Aajuna. Arluutsikkaluarpoq. Kisianni arsalerillaqqillunilu timini atorlugu arsamik illersuillaqqittarami. Ove Bernhardsen arriilisitsinerup nalaani aamma isertitseriarnissamut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Frederik Funk. Kalle Lund Mathiussen, qanormita periarfissarsissava? Ajunngivissumik aamma imminut inissaliutipallakkaluarpoq. Målerialernerani asserneqaqqatarami. Minutsit tallimat sekundillu arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Nagdlunguup isertitaa Lars Erik Reimerimit isertinneqarpoq, frisparkimik toqqaannartumik isertitseriarnerup kingorna pisoq. Arsaq suli assakaatsiartoq. Aputsiaq Gabrielsenip aallartissimagaa. Dommeri Søren Mathiussen naliliivoq. Kakkaak suaartaattoqarlunilu sukataartoqangaatsiarpoq uani unamminermi. Suu. Allaanngilaq inupparujussuit isersimasut. Assorujussuaq sukataarrapput. Tassami Nagdlunguup uani unamminermi ajugaanissaq pisariaqartivikkamiuk. Suu. Semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaqarniassaguni Philip Holmene. Naluara timimigut qasulernermik malugisaqarnersoq aamma ippassaq oqarneratut nakasunnaamigut. aseruuttooqqagami skinnebensbetændelse. Kanaamigut. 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 Aap. Kisianni suli periarfissaqartorujussuuvoq Filippip imaat takutitseqqinnissaminut. Imaassinnaavoq anernini tiguneq ajulerluguluunniit arlaannik peqquteqarluni taamatut tarrisimaqqilaarallartoq. Suli arsarluarnerulersinnaasoq sungiusaasuata upperinnguatsiaramiuk isersimatingaatsiarpaa. Suu, aamma Nagdlunguakkut arsarnerlunnginnami ullumikkut imaat tamarmik arsarluaqaat, taamaallaat imminnut paarilluarnermikkut ukua unammisut tamarmik imaat imminnut periarfissaat annikitsuaraasaqattaarput. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Minutsit sisamat amigaataaginnalerput, unamminerup immikkoortuata siulleq naammassineqarnissaanut Nagdlunguaq ataaseq. Mumereernermi pissangatitsinngaatsiarniarunarput. Philip Holmene periarfissarsigalluinnarpoq. Miilu Mathiassenimit assersorlugu paarilluarneqarpoq. Aamma eqqartorsimassavaat pinngitsooratik ippassaq taama arsarluartigisoq. Uani unamminermi piareersimaqqissaarfigineqartariaqassasoq. Suu. Philip Holmene. Aamma akeqqatik asserlugit iliuuseqaraangami nuannaattattartorujussuupput Nagdlunguarmiut. Arsaq Nagdlunguarmiunit anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallarussaaq. Patrick Frederiksen iserteriarsinnaavoq, Claus Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Tassalu straffertussanngortoq. Straffertussanngortinneqarpoq B-67. Unioqqutitsinerit tallimaat Nagdlunguaminngaanniit aajuna. Nick Reimer. Marluliami isertitaa unammillersinnaanngorpaa. Nick Reimer qanormita. Ungasiakkaamik arpalersoriarluni. Tassalu unammisut naligiilerput. Unammineq pissanganeqisoq suli pissanganarseqqeriaannarpoq. Nick Reimer isertitsimmat. Unamminermi naligiiffioqisumi isertitsisut marlulissat. Tamarmik immikkut klubbeqarlutik. Assa. Ilaqutaasamita kikkut illersarpaat. Kaali Lund Mathiussen. Sakkukinaangajavippaa aatsaat Lars-Erik Reimer tunniuteriakkani. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqaasussani maluginiagassat ilagilluinnarpaat Lars-Erik Reimer. Tassa. Nagdlunguup aamma ilagiit sukataarnerani sunniutilerujussuuvoq, taanna sukataaraangat aamma ilinik alittaramigit taamatut piumassutsimik annertuumik takutitsigaagami. Aamma qularnanngitsumik René Olsen nunanut allanut sungiusaasup. Nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup maluginiarsimanngitsoornavianngilaa. Lars-Erik Reimer assut sukataallartikkami imaat tunuatungaaninngaanniit aqutsillaqqilluni. Unamminermi naligiiffioqisumi tamarmik ataaseraarput. Tamarmillu tassamariarlutik unioqqutitsinikuullutik. Tassa imaappoq ukua arsartut arlaat frisparkilioqqikkuni ima straffemik kinguneqartussaassooq, kisianni Nikkip strafferneratuut qanitsigisuminngaanniijunngitsoq. Ungasinnerusaminngaanniit. Meterini qulingiluani ungasitsigisuminngaanniit isumminneqassaaq, una siulia meterit Arfiniliunnguatsiarpoq ungasitsigivoq målip tungaanut. Malik Hermari isertitsinissaminik periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Powerplayerlutik B-67-ermiut iluatsingajaqattaarpaat. Malik Hermari målimiittuusaraluarluni aamma arsalerillaqqittuugami periarfissarsioqataasarpoq. Ari Hermann isertitseriarsinnaavoq. Aanu Philip Holmene. Saa arsarneq sukkasoorujussuarmik pisoqaqattaaginnarpoq. Minutsi ataaseq sekundillu qulingiluat amigaataapput muminnissamut. Minutsiuinnarpoq. B-67 suli powerplayimik maannakkut ingerlassivoq. Sekundit 44 amigaataannalersut B-67 powerplayerlutik. Aamma assiniarsaripput. Periarfissangaatsiarsuarmik René Eriksen Petersen pissarsigaluarpoq. Aamma aana. Tassa sinatungaaninngaanniit tamatumuuna Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Sekundit 23 amigaataapput muminnissamut. Arsaq Karl Lund Mathiassenimut Kaalik timiminik tunniuteriakkani iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Sekundit 18-it suli isertitsinissaq qangumerineqarsinnaavoq illugiin tamanit. Aajuna. Målit uniulaalaannguarlugit Carsten Møller Andersen periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Sekundit sisamat angumeriuminaassivoq isertitsisinnaanissaq, ingerlatiinnavik isimmineqartariaqassalluni isertitsinermut kinguneqassappat. Sekundi ataaseq tulliani arsaq aallartippat tassa dommeri sikkariaannanngorpoq. Tassalu unamminermi naligiiffioqisumi mumipput tamarmik ataaseraarlutik. Lars-Erik Reimer frisparkimik toqqaannartumik Nagdlunguami isertitsisuuvoq. Taavalu straffertitsisoqarnerata kingorna marluliaqataa Nuka Nick Reimer 1-1-imut naligiilersitsitsilluni isertitsivoq. Minutsit 20 kingulliit pissanganassagunaqisut aallartilerpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.